2026 Sport Festival ng mga taga-Yasio. Pamo-chan! Pamo-chan! Pam! Ah,どこにあったよね、水を満タン。なかったっけ？Ah, kapag pa? Oo, ako din siya. Vâng, 3番目だよね。はじめに大会の言葉です。体育委員会4年半組井上善さん。変化によって気温も高くなっています。体調に気をつけて、こまめに水分補給をするようにしてください。もし体調が悪くなったら、近くの先生や近くの友達に知らせるようにしてください。今日まで皆さんは一生懸命練習を頑張ってきたと思いますので、その成果を発揮して、ぜひ素敵な姿を見せてください。頑張りましょう。気をつけ。学年の方は一度応援席に戻ります。先生方よろしくお願いします。呼ばれないでしょ？呼ばれない。いや、呼ばれたら行くけど。パンパン。1個、2年、3年、4年、5年、6年。はい、1年。いいの、肩を入れ。自分の場所。1年。はい、入れてく戻る。
Ang layo. Ang layo pala na sila. Hindi ba yun? Ayun! Makaway! Makaway! Parang baliktad yata tayo, May. Nakatalikod siya. Doon siya nakaharap sa kabila. Wala nakatalikod siya. Hindi surprised ano si Daddy. Ano pala nakaharap si Mom.
合唱、総合等を行います。自分たちの大太鼓をしながら練習してきました。やりたいことや皆さんにお見せします。どこでもいい。Ayun si ate. Diyan sa pinakagitna. Ba't iba yung damit na suot ni Pino? Talaga sumayaw na anak ko. Galing talaga sumayaw ni Tia. Napaka-graceful. Parang si Kuya Peter magsaya.
Pamo-chan! Pamo-chan! Bingi! Pamo-chan! Pamo-chan! 正解式担当の人は前の朝礼台に集まってください。負けても仲間と協力することを大切にしてください。また、支えてくださる先生方や保護者の方々への感謝の気持ちを忘れず、ルールやマナーを守って安全で楽しい一日にしましょう。この運動会が皆さんにとって最高の思い出となることを願っています。これより運動会を開催します。よろしくお願いします。 Hindi pala ako naka-record. Pa yun? Nauna yung angka. Ano sila pa? Sa ate.それでは結果を発表します。1位、赤組。2位、白組。Number 2.なんか言ってんの？ Relay nga siya, relay. なんだよ、もうなんかもう始まりそうなの。Yung siguro yung tinawag ko gabi. 早く回ってるの。まあまあいいや。Lahat pala ng video natin kay Ma'am nakatalikod siya. Yung ba yung ipapasa? Bali ba nag-